Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas berna kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo. Sada, kerna kertas momo runggun i bas gerejanta lanai ibagiken kami. Enda lanai icetak kami, tapi ibagiken kami ku grup WA pertua diaken, janah iterusken ku sektorta masing-masing. Bage pe enggo i-upload kami ku bas Facebook resmi runggun, e me GBKP KSD Tungtungen. Si peduaken, perdalanen PJJ tetap ilakoken i bas jabunta masing-masing, janah laporen kerna perpulungen jabu-jabu bage pe kolektena, enda iendesken ku bas pertua diaken sektor masing-masing rikutken jetrona. Enda me kesempaten ras waktuna pertua diaken ngerangkum kerina perpulungen jabu-jabu rikutken jetrona masing-masing. Janah laporen enda banci iendesken ku gereja setiap wari Kamis jam 8 berngi, itimai BPMR i gereja. Telu, kerna stensil kebaktin Minggu tetap ibagiken ku bas sektorta masing-masing, sue ras bahan si enggo isehken ku sektorta masing-masing. Janah banci ka siikuti i bas video enda, ntah pe banci silakoken ka secara mandiri i bas jabunta masing-masing. Empat, kebaktin KKR enda pe banci iikuti anak-anakta arah YouTube Piara GBKP. Ntah pe banci ilakoken secara mandiri sue ras stensil si enggo iendesken man jabunta masing-masing. Lima, PA Permata Karmenia enggo ilakoken secara online ku bas YouTube Permata Karmenia. E maka enda banci, e makana enda pengajuk man kerina kategorial, adi memungkinken rikutken situasina banci ilakoken secara online. Enem, kerna pertedis ras perkundulta, la pada kita tedis rikut situasi, e maka kundul saja kita i bas jabunta masing-masing. Kata penaruh. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E makana Minggu, i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni enda ras kerina isina, seh ku karya keselamaten arah Tuhanta Jesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus Tuhanta, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, mejuah-juah jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen sura-sura Dibata. Tapi aku, kuendesken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab i bas Kam nari rehna keselamaten, Tuhan. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia ras kita ngendenken endenta. Pujin man Dibata Bapa, AnakNa ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Yesus Kristus enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mereken kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan dosa, ibahan doni enda. Ipuji kami Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo cindahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia, si gejap nge ndia pendahin Dibata e i bas geluhta. Mari tole siakuken dosanta arah ngendeken ende-endenta. demi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna, ngerembakken diri man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Heber 10 ayat 1b ras 17. Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipegegehi pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata arah ende-endenta. Sepasalna kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Kitab Amos, bindu 5 ayat 6 seh 14, bagenda Kata Dibata. Pendilo gelah jera. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia. Maka meseng ibahanna bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur, isalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. Ilebuhna lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna pe enggo ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo kam pagi ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahatan si ilakukenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola idatca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ikataken kami man bandu, meriah ukur kami. Wari enda banci ka kami jumpa ras Tuhan arah kebaktin Minggu i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Wari enda pe tambah-tambah ka keren ukur kami, iatankenNdu kami, guna ngaloken Kata Dibata si jadi palas perenungen kami. Enden pujin sembah kami, Tuhan, ipebadiakenNdu gelah metunggung jadi persembahen si mehuli man baNdu. Janah metedeh ate kami ipegegehiNdu arah renungen si ialoken kami entisik nari. Ngerana dage Kam, Tuhan, erkelangken kemahenNdu, sabap kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, minggu enda si peringeti selaku Minggu Kenca Trinitatis tah pe Minggu UEM. Ogenta tersurat i bas Kitab Injil Matius bindu 12 ayat 15 seh 21. Kitab Injil Matius bindu 12 ayat 15 seh 21, bagenda Kata Dibata. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetina gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo pagi ia rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milip-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh jenda pengogenta, temata, persuruhen pilihen Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, enda kita memasuki Minggu Kenca Trinitatis, si ngerana kerna ise kin Dibata e. Dibata e, e me Dibata si ipuji, si itandai kita arah Yesus Kristus, janah iorati me sekali nari i jenda arah temata persuruhen pilihen Dibata. Enggo ka isuruh, pilihen ka, berarti la ka mbue ka enda suruh-suruhen. Mbue me jelma si ipindo kita guna nampati, tapi ada orang-orang pilihan. Bas sada-sada perusahaan banci sinehna kam. Nterem pe je pegawai, nterem pe je teman kerja, tapi sada dua lit lalap orang-orang pilihan. Aku pe sange la kal aku sejahtera adi lit kalak, ia pilih-pilihna kal temanna. Pandita pe tentukenna kal temanna ngerana. Pertua sada pe e kal nca temanna, nande si anu e temanna. Adi secara positif kita ngenen, memang kerina jelma harus itemani, tapi untuk berbagi, untuk bercerita, mencari orang yang terpercaya, la kin banci kerina. Lit nge orang tertentu, adi anak-anak si nguda-nguda anak perana ngatakenca, teman baik, sahabat terbaik, teman akrab. Lit orang-orang tertentu si melebihi kalak si deban porsina. Kenapa? Berarti ada yang spesial dari orang yang dia pilih. Lit nge kekurangenna, tapi pasti lit si spesial maka ipilihna. Em ertina orang pilihan. Bali ka nge ras kutiga kita kam nande kami Moria. Enggom kari mejile lacina tomat bas Pancur Batu ah. Enggo susunna mejile, tapi la kin malem ateta adi la si pilih ka ku jah, pilih ku je, la enggom katakenna, adi si bas keranjang sada enda, ase regana, enda termurahen sitik, enda termurahen sitik nina. Adi si mergah ndai kal si pindo, enggom kap pilihen e, enggo barang-barang pilihen, tapi bas pilihen ndai pe milih denga kang. Itu mungkin sebuah kebiasaan. Beda kal nge situhuna ras Dibata. Ia pilihen nina labo ban lit je si man pilih-pilihen, e beda ya. Ketika Tuhan berkata, maka Dibata ngatakenca, "Enda me si kupilih, enda me pilihenku," nina. Labo perban mbue man pilihen, memang satu, dan dia mempertegas, em bedana ia ras kita. Hanya itu dan dipertegas, "Enda me si kupilih," nina. Adi arah ogenta enda ngatakenca, persuruhen pilihen Dibata. Ia kin ras ipertegasna gelah Tek kam ia, uga ciri-cirina kalak si ipilih e. Adi si ndai jenda nina, ieteh kalak e maka Yesus e mehuli. La e sor. Kalak bujur e pe mbue kap kalak la sor. Yesus e bujur, tapi kalak Parisi la sor. E maka idaram-daramina lap kesalahenna, lang Yesus lo kap pernah si lat-lat banna. Mpegegehi kiniteken, nambari kalak sakit, ngajar, la lit banna si la mehuli, tapi mbue kalak la sor. Enda kam banci kita pe kap bage. Langa lit perban lat-lat tang kalak la sor wajar. Kalak lat-lat pe mbue kang pendukungna, kalak bujur pe mbue imbangna. Tapi kita jenda ula si ikuti si la bujur, si bujur e lah. Kai nina ndai jenda? Yesus tep-tep kali erban kiniulin, lit lalap belas-belasna, la pedah turiken man ise pe. La lit biak meganjang ukurna. Persuruhen Dibata e, salah sada cirina la meganjang ukur. Maka kai pe banna, la pedah kata-kataken, biarlah orang banyak melihat. La man kampanyenken kita erban bujur e. Perlu nge teh kalak, tapi ula berlebihen, lit kap deba gundari. Ya mehuli nge kita mere penampat kai. Tapi dungna lanai bo penampat e topik utama. Si merekenca ras ise ngalokenca, enggo seolah-olah mantap kal kita si erdiakoni e dibandingken kalak si ngaloken diakonia. Aku pernah bage bas pikirenku. Jangan-jangan kalak si ngalo diakonia ndai nge si tuhuna si mantapna ngkai. Ibere Dibata ia dalam posisi arus ngaloken diakonia, lit sitik kesusahenna bandingken kita. Perban ia susah maka lit dalanta mere man bana. Apakah karena dibuat Tuhan dia dalam posisi nerima diakonia ras kita merekenca, enggo siak jilen banta? Jangan-jangan dia adalah salah satu orang pilihan Allah yang dipersiapkan walaupun dalam posisi tidak menyenangkan, menderita, punya pergumulan, tapi perban si e maka kita banci nuduhken kiniulinta. Langa adi kalak e pe bagi kita, tah jorena asa kita. Kai dalanna kalak jore si bere penampat? E maka ula siakap adi lit kalak berkekurangan, lit la jore, nuduhken maka je ka naik erga dirita. Tidak. Bujur Tuhan, pakendu aku guna nehken sura-sura si mehuli man bana. E maka adi si ekspos pe bas media sosial, labo dalih, tapi ulalah turah bas pusuhta jadi meganjang ukur. Gelah ula kita jadi sombong rohani. Bereken bagi patutna mereken, tapi ula berlebihen. Ras ula sianggap maka enggo beluh kal kita. Ras tek kita maka si ngalokenca ndai pe mejuah-juah ka, langa adi si bere ka penampat erkinanting ka rananta ras kerina pesan si deban, yo pasti dia juga tidak sejahtera. Selanjutna, kai nina jenda, enda persuruhenku. Enda persuruhenku si enggo kupilih, ia me si kukelengi dingen si ngena ateku. Meteruk ukur, enda si peduaken kai kemenangenna yang dipilih Dibata enda. Keleng atena. Jadi adi si keleng atena, uga kin pe ban kalak Parisi Yesus e, lo banci mara kelesa seh man bana, sebab keleng atena. Kita pe si keleng ateta, me si jaga si kawali nge, si bentengi nge, si bela nge, adi keleng ateta. Maka adi lit i bas biak kita, keleng ateku ia ningen, tapi si dabuhken, keleng ateku ia, tapi la si topang, adi keleng atendu, jagandu, sampati, ajarken. Bereken pengarahan. Keleng ateku ningen, senca si sikapken man anakta, itu bukan keleng. Malah bisa menjerumuskan. Jadi keleng ateta lit pengajaren. Keleng ateta si bereken man bana pengajaren-pengajaren si mehuli. Keleng ateta si kawali, si totoken. Dibata pe enda anakku si kukelengina, katakenna ras la banci reh bana mara kelesa. Salib itu bukan mara kelesa bagi Allah, tapi jalan untuk menunjukkan bahwa Allah mengasihi dan Dia mengajari anaknya untuk mengasihi manusia. E maka nina ndai jenda, "Kubereken kesahku man bana, janah ia me si meritaken kinibujurenku man kerina bangsa." Luar biasa. Si ipilih Dibata e ada Roh Allah di dalamnya. Adi tek kita bahwa kita pun adalah pilihan Allah. Kenca Yesus e reh ku doni, erberita ia nangkih ku surga, iberekenna man banta Kesah Si Badia, enda Minggu Trinitatis, Minggu pertumbuhan. Turah kenca kita ngaloken Kesah Si Badia e, me bage. Adi enggo turah kita, tentu bagi nina jenda, erberita kita. I bas kita erberita e, me mbue kalak rakap terakap nina. Terakap akapna bekasta erberita e. Menurutndu piga kalak terakap akapna kita je, ntah terakapen kang akapna la kita je. Hati-hati. Labo ia pagi rubat la ntah serko, la ia ngerana alu megang sora i pasar si meriah. Apa artinya? Maka persuruhen Dibata, Yesus e lemah lembut, tapi bukan berarti tidak tegas. Yesus e merandal, tapi bukan berarti menerima sebuah pelanggaran. Kita pe bage, bacing kita ngajar la merawa, tapi la pe kita merawa, jelas nge salah-salah, benar-benar, ue-ue, lang-lang, ula si persada kerina, jangan ada di zona abu-abu, hitam atau putih. Bagem ia persuren Dibata. Nah, jenda buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si nimpet la inimpetina, si enggo milep-ilep. La ia ngadi-ngadi semenang. Apa artinya? Bahwa seorang utusan Allah tidak pernah punya kata cukup sampai di sini. Berarti kesabarenna la ka erbaleng. Setiap kali kita melakukan pekerjaan Tuhan dalam pelayanan, la megang sora, artina lo ngamuk-ngamuk pelayanan enda. Baling kari upah penggualna kalak Karo, sering upahta penggual, anjar-anjar. Tetap kita di koridor, tapi nina, dat kalak bedana pengajaren ras merawa-rawa. Tetap kita di koridor mengatakan kebenaran. Janah jenda kai kap ndu nina. Enggo mbue pe salah jelma e, lit bas ia pengampunan kesalahan. Apakah di gereja kita ada pengampunan? Ada. Ada, adi lit hubungenna ras kita, adi lang, mekelek siban man kalak e, tata gereja e, adi lit denga hubungenna bas kita, mekelek pe, sikurang-kurangi, pe perlu kita megermet. Jangan-jangan itu salah satu perpulungen melihat bahwa gereja ini ada juga melakukan ketidakadilan. Kade-kade ras la kade-kade adi salah, singetken salahna. La pe kade-kadeta, la pe dekat kita, orang yang baru datang pun ke runggun kita, kalau memang dia benar, benarlah dia. Bagem Yesus, e maka nina, si enggo milep-ilep, si enggo nandangi retap, labo peltepkenna, tambarina. Kita pe bage, kalak si enggo sidah salahna, si lidah kelemahenna, mari kita topang, mari kita perbaiki. Itulah orang-orang pilihan. Jadi orang-orang pilihan itu bukan menjadi orang nomor satu di depan, tapi orang-orang yang mau memperbaiki dan berjalan bersama dengan orang-orang yang bermasalah. Yesus reh ku doni enda labo kalak-kalak mantap temanina, kalak bermasalah. Bermasalah supaya dibereskan masalahnya. Jadi minggu UIM enda iajari kita maka persuren Dibata e la pernah meganjang ukurna. Kai nina? Ula kata-kataken. Jadi setiap ia erban kiniulin, labo suruhna kata-kataken kalak. Memang si ndatken kiniulin e, la kin tena ngadi bas ia berita e, erberita ia. Kita pe selaku persuren Tuhan, labo pandita pertua diaken ngenca. Adi siban kiniulin, siban si mejile, la pada kal publikasi terlalu berlebihan. Eteh Tuhan e, ras la pe sikataken, kata-kataken kalak nge. Si la mehuli e pe da kam lit kalak ngatakenca, si mehuli e pe kari lit nge. Selaku persuren Tuhan, biarlah dunia yang berbicara, la palah kita. Si peduaken kaina jenda. Ia idemi alu Kesah Si Badia, maka ku ja pe kita, la pedah kam mbiar lit kalak encelakai kita, la pedah kita mbiar la lit temanta, la pedah kita mbiar la lit pembelata, nina jenda, kudemi ia alu kesahku. Ya, setiap persuren Tuhan, kita pe anak-anak Dibata, ibereken Dibata kesahna, em ka enggo nusur Kesah Si Badia. Ada kekuatan yang lebih di dalam diri kita. Saja siakap lalap kekuatan e, ise pembelaku, ise ndukung aku, ngerana aku, ise si nampati aku. Jadi sisa kita, enggo siakap kita mberat, belum tentu. Adi si mehuli silakoken kita, Dibata ras kita, ras bas paksana, doni enda pe pagi ngidah Tuhan yang mengutus kita. Si terakhir, lit bas Dibata lalap kesempaten. Buluh si punggur la ipeltepkenna mungkin. Lampu si milep-ilep pe la imatekenna. Kita pe bage, mungkin sudah fatal sekali salah orang, tapi asa bancina denga, tetap sibereken kesempatan guna memperbaiki orang lain. Sebab Tuhan pe mekelek kal nge dosata nina bas padan si ndekan ndai, mekelek kal dosa manusia. Tapi Dia selalu memberikan kesempatan, bukan berarti tidak ada peringatan atau hukuman. I bas mere kesempatan e lit pengajaran. Apakah pengajaran itu berbentuk penghukuman atau apa? Tapi la pernah ipeltepkenna pengarapen kalak untuk bertobat. Gereja enda pe bagelah siban. Berikanlah kepada orang lain kesempatan. Di dalam kesempatan itu ada pengajaran, labo maka, "Ya, enggo me, maafkan, enggo." Pagi pe bana kalah. Bereken kesempatan segelah kerina jelma boleh memperbaiki diri. Adi bas kesempatan si berulang e pe la pekenana bana, Dibata nge pagi ertaktah i bas kerehna pedua kali. Jadi jangan kita menjadi hakim bagi sesama. Enda me renungenta i bas Minggu kenca Trinitatis, tapi Minggu peringatan kena UIM, kinirsadanta i bas gereja-gereja oikumene. Tuhan si masu-masu, selamat wari Minggu man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo ialoken kami, si nampati kami guna nginget ise kin kami, I ja Kam enggo nuruh AnakNdu si tonggal jadi persuruhenNdu. Bage me kami pe iutusNdu gundari jadi persuruhenNdu, persuruhen si ngena ateNdu, janah iergai kami kel e alu ngelakoken erbage-bage kiniulin i bas erberita si meriah. Pegegehi ras sampati kami guna ndalankenca, Bapa. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari dage siendesken persembahen pengatangen bujurta man Tuhan rikut ras pengakun keriahen ukurta, bagi si iakuken Raja Daud i bas Kitab Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate, i bas pusuh peraten si bersih ras bujur. Meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu, janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu ermeriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung sisehken persembahenta man Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, kenca kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan, mari dage bengket kita ku bas pertoton guna persembahen bage pe syafaatta. Ertoto kita. Endesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Bapa, meriah ukur kami. Bas kerina kecibal situasi kami, tetap kami ngataken bujur man baNdu. Asa si lit i bas kami, la kami ertaktak, la kami rahan-ahan. Aloken dingen pebadiaken, Tuhan, malem ate kami mere persembahen enda. Ertoto kami khusus man kerina anak-anakNdu i belang-belang pertibi enda, khususna ngawan perpulungen Majelis Runggun KSD tungtungen enda. Tole ipasu-pasuNdu, ipegegehiNdu, ndalani perdalanen kegeluhen kami, iberekenNdu hikmat kepentaren, gegeh si mbaru tep-tep wari, i bas kami erdahin, i bas kami encari. Tek kami Tuhan si nampati, ras simpar rejeki kami bere Tuhan, cukupken dalanna Bapa, gelah ialoken kami pergegeh i bas Kam nari. La aru ate kami, sebab la itadingken Tuhan kami i bas kiniseran, tapi ibahan Tuhan dalanna, nuduhken maka Kam e tetap ngarak-ngarak kami, mendampingi kami, seh maka idah kami pe uga kemalemen ate reh la erngadi-ngadi. Gia mungkin la bagi semalna, la bagi ukur kami kerehen perekonomin kami, tapi enda la erbanca kami surut nadingken Kam. Reh rembakna kami ras Tuhan, sabap i je pergegeh tep-tep wari reh. Nuduhken kesaksin kami man doni enda, maka kami tetap erkemalangen man Dibata, sebab i je me lit serpang pulah ras pergegeh. Ertoto kami man kerina kemahenNdu, pendeta, pertua diaken bage pe emeritus. I ja pa pe ia ngelai Kam Tuhan pasu-pasu, janah pesikap kerina semangat pelayanenna, alu bage ergiah-giah kerina ukur kemahenNdu, bage pe jabuna banci mendukung menopang ia. Kami pe perpulungen tetap ertoto, khususna i bas masa genduari, persiapen-persiapen guna masa kenormalan baru. Mungkin la iangka kami, mungkin pe enggo salah perdalan kami, tapi tetap ate kami, Bapa, maka kami metenget la mekarus. Alu bage banci idalani kami, janah terbentengi kami arah sakit penakit si biari kami, sebab Tuhan, Kam si njaga kawali kami, janah kami pe la mejarjar i bas dalani kerina aktivitas kami. Pasu-pasu tetap anak-anakNdu si beraktivitas baik i rumah nari, ntah pe i darat rumah nari, tetap ia i teruh pengkawaliNdu. Bage pe Tuhan pasu-pasu kerina anak-anak Tuhan i ja pa pe ringan gundari, khususna ia Tuhan si ngukurken guna keamanan kami, pemerintah kami, aparat keamanan, tim medis, ras kerina Bapa si erdahin selaku relawan guna njaga kami i bas pandemi enda. Gelah ula selama pandemi enda berjalan denga, kami pe Tuhan la ndatken keamanan. Tapi tetap ukur kami Kam erdahin arah kerina anak-anakNdu si enggo iutusNdu guna mpekena-kena bangsa kami. Kam ka pe si mereken man bana kejuah-juahen kemalemen ate. Terlebih pe Tuhan, piga-piga kami si enggo banci erkebaktin i bas rumah pertoton. Bahan ka pe maka tetap metenget ras mejaga, enda pe jadi keriahen man si enggo banci kebaktin, man si wilayahna lenga banci ngikuti kebaktin pe Tuhan. Kam tetap si masu-masu gelah i bas paksana kerina wilayah enggo banci ngikuti kebaktin. Bage pe ertoto kami man anak si nguda si mungkin lenga banci masuk ku bangku pendidikan. Bapa, i bas tedeh atena pe tetap Kam si mereken man bana pergegeh, gelah ngasup denga ia menahan diri, ngasup denga ia njaga bana, gelah i bas paksana pagi Tuhan, tepat waktu si berekenNdu man kami kerina, i je banci kami beraktivitas i bas dunia pendidikan, ras OPC, kerina kami makeken waktu si mehuli i bas rumah kami sekalak-sekalak. Orang tua pe banci jadi guru nandangi anak-anakna. Bapa kami si ni Surga, mbue si harus ipindo kami, tapi tek kami isempurnakenndu pertoton kami, janah i babo si enda kerina alemi kami, gelah ola kami celus ku bas perbahanen-perbahanen si salah. I bas Yesus Kristus endesken kami pertoton capat kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenndu si enggo ituduhkenndu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende. Mari dage siujungi kebaktinta, ertoto kita, bagi niajari Tuhan Yesus man ajar-ajar i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen ni Tuhan, berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah.